posachedwa patu kupasirani zimene anayankhula mayi Joyce Banda amene ali mtsogoleri wa chipani cha People's Party, ndipo zimenezi anayankhula pamene amachitisa msonkhano ku Nkhatabe ku Chiwavi. Ndipo organizing secretary watu ndikutokoza ni bwanji ntchito yotamandika imene mwagwira. Publicity secretary watu zikomo. Ndikunyadireni amayi yanu. Ndiye duwazimayi kunokupoto ndikomiti yanu yonse. Okondedwa azimayi. Ndikufuna kuperekanso ulemu wapadera kwa Deputy National Youth Director Mayi Kwenda. Ndikomiti yonse ya kuno Northern Region ya Chinyamata yosogozedwa ndi Bambo Sitambuzi. Bambo Yusufu neki memba watu wanyuwani wampepala ulemu wanu. Kama ulemu wanu Bambo Mumba amene muli acting provision chair. Ndakunyadilani kwambiri ya Malawi ineyo mena nenera muja Bambo Kalayire Banda amene ali publicity secretary watu kuti msonkhano utakonza 2 days. Inasa sini maembekeza kuti zikhala chonchi. Ndiye ulule mafumu kuti nalimbana nawo komiti amene amakonza msonkhano uwu. Amanena kuti inuyo ndi former president, msonkhano wanu ozapanga kumpoto after convention mukapange pakatoto. Ndiye ineyo nauza kuti ndili ndi mvuto ine ndimakonda kumene kuli anthu ndikumene ndimapita. Ine ndimakonda makuka mu makombo ndimene ndimakonda ineyo. Ndiye kukatoto musanditekabe koma ine pano ndikupita kuchiwani basi. Zikoma kwambiri kuti mabwera mwa unyinji chonchi fati sikanandisalira kanangoti makani aja mwaziona. Alemejezeka mainda babu. Chita convention inapeleka speech. Ndipo speech inapeleka fundo 10, masekta 10. Amene ndikuona kuti amalaya kuzunzika nawo ndipo zikhoza kusintha moyo wawo ukhoza kukhala bwino. Koma popeleka masekta 10 ndinanena sokuti ndizikuuza ndi zimene ndinapanga ineyo mmenemo ndili president. Kwasizoona kuti wangokhala kunyumba iwe ndi mtsogoleri uzafuna mavoti ndikumango ayang'ana Malawi akudya fumbi akudya Chiteze akugona mazi kudikira nthawi ya kampeni ndikumathamanga sopano kumizi kuja kukapempha kampeni. Sizoona iyi ndiyeso pano wina ananena atola nkhani ena makhala bwinobwino ena makhala anyenwa ena makhala otumidwa koma amene yoyo amene ntola nkhani amene ananena kuti ndi president wanji omangonena za kalekale zimene anachita kalekale ndati zamuwinya zikhala twakumbusana kunene ngati ukufuna voti dena zimene unapanga kale kwapangira Malawi. Ine imandipesa kwambiri ni nthawi ino Malawi. Timakusewelesani kwambiri. Nthawi ya mavoti timakutolani kwambiri. Timakuyankhulani ngati tikuyankhula ndi ana opanda nzeru. Munthu sunganene kuti iwe Malawi iwe ufune usafune kundisankha zona kwati ndi manja mwandani pamali ya chakudya papezeke njira kuyenda chisogolo wacha ndi anthu kulima chimanga chokwanira akhale ndi fetereza wosika ntengo komanso pali ena muziko muno oti ndikulima pomwe sangathe agawiridwe chimanga cha ulere. Ulimi anthu alime pamene anabwera ngwazi kamuzibanda anadagayang'ana naona kuti fodya ndi amene anthu angalime ndikumapanga ndalama ndikumalemera ndikuti muno ndo anthu analemerachi
ulendo wachitaya nisalemere zimene zikakuti zichitike pamapezeka pamafunika iwe mtsogoleri usankhe mbewu zake ugwirizana mu mtima mwakomo ndi anyamata ako amene ukugwira nawo ntchito. Kodi ineyo akhala fodya kapena soya kapena sabola kapena chimanga, ndiye kuti ndikunena kuti anthu alime zokwanira, akhale ndi fetereza okwanira, akhale ndi chakudya chokwanira, osatha kulima agawirido chimanga, koma pa ulimi pomwepa anthu azilima zinthu zoti apeze ndalama. Chikumatu cha dziko lino ndichosakuda kuchitembenuza chichi, koma njira imodzi so imene ingachitise kuti chithamange kutembenuka kwake ndi ulimi. Amayi Beatrice Mwala kuziwa ine ndikumva nawo chisoni ya Malawi pangana ndi mayi Beatrice Mwala akupezani kuma district kuti mugwirizane zochita. Makocha industry ndi amene alofunika kwambiri koma ndithamange. Ndinakamba kale za social protection. Social protection ndi yakuti ngakhale ku South Africa ngakhale dziko lina lilonse amaziwa kuti muno muziko pali ena sangathe kuziyang'anira azichimwe nangawo awakhalapo ali panjingawo amene usangathe mwina kupanga zina zimene angathe kupanga munthu othako zothamanga. Ndi ntchito ya boma, ndi ntchito ya dziko kusamala anthu ngati amene. Ndi ntchito ya boma, ndi ntchito ya dziko kusamala anthu achikulire. Ndi ntchito ya boma, ndi ntchito ya dziko kuona kuti anthu akugona nyumba yabwino. Ndiye mumve izi ndi madana nawo mauzu kufolera nyumba ya mauzu ndi madana nawo chifukwa ndikagona ndikangolota njoka chikugwa kutenga pangu. Kunali amayi ena anamwalira chaka chatha dzina lawo amatchula kuti amayi nambala 1. Ine ukafika kumene kuja tikumanga nyumba pamuzi paja, ndiye akundiuza kuti nyumba iyi tikumangayi ndi amayi achikulira ali umo. Ndiye nakalowa nyumba muja nawonso bambo wamakonda kundisatira ine ndimauza kuti musamandisatira kulikonse. Ine ndikukalowa tu umomo alitiye tonse. Ndiye tinalowa mmene muja tapeza amayi ajakhala. Ndiye akuti wachiona mwana wanga chinyumba chimene akundimangira kunjako? Ndati ndachiona. Kuti akukumangira niyo ndani? Ndiye anali atavala nsalu yanuyi ya pipi. Ndiye amasonyeza amayi amene amaona pa chituzi ali pa chituzi ndi amene akundimangira nyumba. Ndiponso ine siku lomalizika nyumba imeneyo ndikamaza choka muno sizatengamo kalikonse nkunguni zonse zili muno zizasiyako muno. Ine ndati muli kunguni alizophatwa amayi zazikulu ngati mpevu. Pene ndikatamenuka chonchi nawo na bambo ataduka akuthamangira panja kuthawa kunguli. Ine ngoti ndafa ndati tinamanga nyumba anasanduka bwenzi langa siku losagula nyumba ndinapitanso ndimakonda kwambiri amayi nambala 1 koma anatisiya. Ndikutanthauza chani? Ndikutanthauza kuti tikhoza kukhala moyo wabwino m'mizimu. Ndiye kuti nyumba yoyambirira kumanga ndamanga 2005. Ndiye inali yongokhala yongooneka kaya ngati chani. With years of practice and work and dedication ndachita improve kwambiri. Mutaona nyumba zimene ndikumanga panopo ngati za town amayi ena ndikuwapasa makiya nakana lino musindilowa ndati bwanja ali andilosa. Amayi ndi abambo ndicholinga changa ineyo social protection kuchachita chotheka kuti amayi azimayi amene ndi azibambo amene sangathe kuziyang'anira okha alandire chimanga cha ulere. Kodi ndinagawapo chimanga? Ndipo sindimasiya ndili mu office ndine president sine president kugawa sindimatani kumanga nyumba ndinasiya. Kutera kwa muzi wina mizi imene ndamanga 4 apapa. Ndamanga kumulanje, ndamanga kuzomba, ndamanga kupalompe panopo ndamaliza kumangochi. Kodi alipo bambo Idris apa? IMP ya kumangochi alipo. Kumuzi kwao ndangomaliza mizi wizi tukapereka makipo sechedwa. Kutera kwa this week ndayamaiso nyumba zina kuno kukata bekuno napeza amayi ena ngokumata kuma pakona.
Ndiye inakuima ama kwenda kudipa ibisa ndikamadusa panjira. Ine ndati bwanji kukuma tajonjo alitangoona ni amani. Koma lo sei linagwa ndi mvula ichi. Ndawauza ngati ngendi chifukwa chimene change mangi ini. Change mangi. Olemekeza maida bambo. Usongoleri wa panopo ndiwo banga uli ku State House olo uli kunja. Osakhala zona maya. Na civil servant athu. Nthawi zina tikudandaula service imene akutipasa yosakhala bwino. Chifukwa chakuti mukayang'anisisa malipiro anu ochepa kwambiri. Ndiye ife maganizo athu ndinachitapo mwafunsa aziphunzitsi kuti kodi amayi Banda nakukweza ndi masalari kangati saka ziwiri. Masiku servant athu azafunika kuwakwezera masalari kuchita make sure kuti ntchito ayigwire mwamtima uli m'malo mosavutika kuti wao achisamale ifeyo. Security asilikali pamafika pena asilikali aja kukhala opanda machuni jaji kukhala opanda majombo tikunena kuti ifeyo ndi amene timalandira service ya anthu amene kuti atipase ma service ifeso tiasamale tayang'anire bwino. Koma imene ndinadukiza osayimaliza ndiye imene ndikayitchula kuti Malata project. Ndinaganiza kuti asilikali athu amene asali kumwamba apansipa kumapita musi amakhala kuti malipiro awo ochepa kumuzi amalephera kumanga nyumba. Ndiye akamwalira zimamvesa chisoni maliro kafikira nawo panja. Ndiye kuti ko amene alile maraisi kopo masika ku polisi amene ali masajenti kumasika tikhale ndi project ya special imene ndikafuna kuchita launch 2014 yoti tiziyagaira Malata asikamanga kanyumba kabwinobwino kumuzi akamaza choka zikafikira pabwino. Olemekezeka maindi abambo palibe munthu amene amasambuka akakhala osauka akakhala opanda chakudya akakhala opanda nyumba yabwino ngati mafumu. Ndikunama makolo anga kumene ndikunama pakhomo panu ndi pamene timafikira tonse. Pakhomo panu ndi pamene timabwera tikamenyedwa ku nyumba. Bambo akati kwapa makofi timakakhala kwandani. Tsopano mfumu ikakhala yopanda nyumba yolongosoka ndiye kuti palibe. Mfumu ikakhala kuti sikukwezedwa palibe zero. Mfumu ikakhala yopanda sima ili zero ili chati. Ifeyo namba kale sonkhani ya mafumu sikuti soza chilendo ya cash transfer kuchita make sure kuti makomo muja anthu akulandira cash transfer. Zimenezo naziyesa timayi Beatrice mwale pakasungu pazaka ziwirisi every month timapereka 27 million kwacha kwa anthu kuti agawane cash transfer. Olemekezeka maindi abambo chisankho chikubwerachi ndi chaino azimayi ndi machinyamata. Mukangofoira papa mukangofoira zaka zina 5 chifukwa tupokosoli limalowa makutu. Ina ndibwera ndikuwezanga pano mawu abwera yena pomwe pandaima pano akubwatikeni zina mkucha abwera yena akubwatike simono mmango zungu pamene kodi pamene koma aja ana ojincha bwino acha koma amene acha osaziwa kuti mukasaka mayi zanu ndi pamene mutatese mavuto. Ine mayi wani kuti taya kwana muchoke pakabaza paja mukafike panjika za moto amene yopalasa panjika za moto pa mataxi mukafike pa mabasi. Muchoke paja muri kuja mukamanga nyumba zabwino. Muchoke kuja muri kuja mukalipempea uzoti boma izitani izigula. Pamene ndiye kuti mafactory sikunene za mining sikunene mafactory sikunene kuti mukaloweko ntchito. Kupati ndimakuza kuti ntchito zisaka 1 million ndisakuzisonya kumene ziti. Ndiye kuti ndikufuna ndikudamize. Anthu akuna kumpata mukuziwa kuti nthawi itavuta achimanga. Anthu malandira kuno thumba ndi ndowo ya nyemba. Ndikunama. Kuna kumpato ndinapereka ziweto. Ifa kuna kumpato mmazibwerekera kwambiri ziweto. Munthu ukakanditi ng'ombe ndiye kuti ndiwopesa bwino. Vuto laine ndirakuti nanga jali beat. Ndiye ndikapereka imozi koma mumve izi. Amene 15 azimayi amene tinapasa kulilongo imozi 2012 panali ndi 140. Pano babuja ni company ya akuti jani Afcom kaya jani Afcom kaya apasa 50 million kwacha kuti agule makula mkaka amene amufuna mpite mkaone
ndizotani ndizotheka osamataya mtima osamakhumudwa yayi koma maboza akhala mbiri koma kusankha kukhale kwanu kusankha kwake kuyang'ana mbuyo kodi uyu anachitapo izakunena pazi osangoti akabwera ine makongomera muliye koma amene achachifukwana anamenya suti iyayi akunama olemekezeka amayi ndabambo chisankho ndi chanu ifeyo kubwera kwa ife ndikubwera kuzapempha voti kwa inu mphamvu zonse zili ndinu mulungu akudaliseni